Khrista zanc khou ruina meic guayna ta thuanc riu e. Kumna sei hei mi tuang online ministry ta machuanglouna zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan diu tho. Ta kamei tuang Sunday khou tei guangc bam pang khou ganv thei ganv sina padeih dungc bammei tuang lam khou aniu kathaylou kan e. Mi guangc bam pang dang khou dungcna bammei ganv thei ganv sina padeih tei thow cho tw e thei, mi hei aniu lwmloumei nunc guayna, OT khou, NT khou lwmloumei nunc guayna tingkauh thangc Poubauhmei Jisu Khrista ta le aniu Ravguangc ta thuanc lana tingsaengzaeng bam nimei maansei guay tei the. Ganv sina padeih tei aniu lwmloumei nunc guay hei ne kiu the twmei tuang lam khou raclou kan e. Kumna sei ruina aniu meic guayna khou ai sa towlou dat nimei hei four living creatures twna sa e. Mi hei khouringh padeih tuang lam khou, mi tuang khouringh padeih hei tabui cho twmei tuang lam khou sei aniu meic guayna khou kumna duina kathaylou dat ni e. Kumna sei tuang pary ta machuangloumei khatni mi tuang online ministry ta machuangloumei swna aniu towna swmei Gaykhang Guangliu Gangmei Ram Thiulan Church khou ruina nuh gaymei tuang lu swlou kamei kata ni daina thuanc ku the. Kinglou kamei kaguay swlou kamei khou ni Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu. Kumna sei aniu meic guayna zauc nchamlou khang Revelation 4 tuang 6 khou ruina 11 khou zauc key e thei, aniu mei khou tei khouringh padeih how puni. Mi tuang khouringh padeih hei tabui tuang ta cho twmei hei aniu mei khou tei duina zauclou khou tuang the. Ai Bible tiipat lak khe, aniu meic guayna Revelation chapter 4 verses 6 to 11 tei meic guayna kumna palou bam pu o. Khouringh padeih ta how makmei hu khou tei, mi hei John tuang vision, John tuang daw mang khou how kamei tuang puat bam e. Kumna mi ta kamei khouringh padeih ta how makmei hu khou neih khat nunc tuang bangc padeih tei zauc key kan ni the. Kangranmei mangzau tuang duipui khat, sea of glass twna sa e. John ruina how kamei tei aniu how e. Mi hei verse 6 khou zauc tei how puni. Mi tuang sea of glass hei tabui tuang cho, mangzau tuang duipui hei tabui tuang cho tw e thei, Ravguangc tuang kalungc kapangc nthan thiak thiakmei tuang lwn tei John khou lianloumei tuang e twna sa e. Mangzau tuang duipui twna samei ramh baihmei duipui chang ta ramh e. Kummei tei Ravguangc e holiness and purity of God, inward and outward. Ravguangc hei thu kasap kalap mak ge, kalungc kapangc nthan thiak thiakmei tuang de twmei tuang John khou lianloumei tei Ravguangc tuang lwn, dui tuang mangzau, sea of glass twmei tuang lwn tei mi hei tabui tuang cho tei Ravguangc tuang kalungc kapangc nthanmei tei e twni guay how e. Mi tei Hebrew 12 tuang 14 khou zauc tei how puni, Matthew 5 tuang 8 khou zauc tei ni kumna how puni. Kumna mi tangv khou John rui how kamei hei guangc bam pang dang khou tei ntaw hei khouringh padeih ta John ruina how kan e. Mi tuang khouringh padeih tei tabui tuang cho mi ai kum duina kum salou nimei tuang the. John rui ndauh mang khou khouringh padeih how kanmei hei muhzwng baihmei nunc ni how kan e, mi kumhmei. Mi kiu Isaiah le Ezekiel rui ni John rui how kamei tuang khouringh tei kumhmei how kamei khat nai e. Isaiah rui na how kanmei khouringh tei tabui cho tw tei kamei seraphim e. Isaiah rui how kamei tei kumna mi tuang khouringh khou tei seraphim the, mi hei kasu charuk nai e. Isaiah 6 tuang 2 le 3 khou zauc e the. Kumna mi tuang khouringh tei guangc bam pang ru khou dungc bam kamei ta seraphim ti hei Isaiah rui na how kamei nai katuang vision khou. Hei tangv khou rui na mi tei le chamh damei Ezekiel rui na how kamei khouringh kakhat tei ni tabui tuang cho tw the, cherubim. Kazauh padeih nai e, kasukang padeih nai e. Kumna kaniw tei guangc bam pang khou dungcna bammei ta how khwan e. Ezekiel 1 tuang 5 le 10 khou zauc key tei how khwan e. Kumna mi tuang le nchammei John rui na mi tuang khouringh tei kamik kathei kahu rui na padik e twna sa e. Kumna mi hei tabui tuang cho, kathei kahu kamik ni naimei tu tabui tuang khoudam cho tw the, ntak nrakmei, ningtingmei tuang mang e twna sa e. Kumna mi tuang khouringh padeih guay taw sa key kamei, sa key nimei tuang khouringh padeih hei kalingmei tuang khouringh chang ta sa tu ramei. Kummei tiki mi hei Ravguangc ta lianlou tuang e, Poubauhmei Jisu Khrista ta. Mi hei John tuang vision khou, John tuang ndauh mang khou Jisu Khrista hei mi hei e, mi kumhmei tuang e twmei tuang khoudam swna lianlou tuang e twni guay how e. Mi kiu thu reymei khouringh tei kamang chariangpui kung khwan e twna sa e. John tuang vision khou howmei tei lion twna sa e niw. Nam baih baihmei khou rui kamang chariangpui rui makmei baihmei ni sa bam nuh e, aniu rui samei thu kamang chariangpui. John rui how kamei tuang khouringh rey liangmei tuang khouringh tei kamang chariangpui kummei, lion kummei twna sa e. Verse 4 tuang A khou zauc tei how puni. Mi kamang chariangpui ta John rui howmei tabui tuang mang chomei hei scholar guay kathay gutmei ganv khou aniu kamang chariangpui lion hei tabui tuang cho thay e. Kamei hei king of the jungle, num khou maansei guay rui ping liangmei, kazanc tat liangmei, bau liangmei tuang khouringh khat the ni aniu guay ta sa e. Mi tei kumna Poubauhmei Jisu Khrista ne kamei hei ne guangc guayna tuang guangc, kamang chariangpui rui king of the jungle swmei kumna Jisu Khrista hei ne guangc guayna tuang guangc sw puni e twmei tuang vision tei lialou tuang e twna sa e. Kumna zaeng aniu Matthew tuang Bible khou zauc e thei, Christ the King, Jisu Khrista hei guangc e twmei Matthew rui na mpeyna record swloumei aniu how puni. Kumna zaeng khou reymei tuang khouringh John rui how kamei kamang chariangpui lion tei thow cho tu thei, Jisu Khrista hei ne guangc swna nkhamhpui nungc kiu guang lungc puni e, guangc swna kamei guangc tuna lungc puni e twmei tuang khudam the. Kaneimei tuang khouringh tei rui na guaytuamsi kamei how kan e. Guaytuamsi hei tabui tuang cho twmei aniu zauc tamei ganv khou guaytuamsi hei taanv ranvna taanvmei tuang khouringh khat e. Ramhmei tei guaytuamsi hei aniu sacrifice khangmei tuang ganv khou khangmei tuang puak khang swna sinsw e. Hebrew 9 tuang 12 le 19 khou pa key e thei, ravkhang khou piumei tuang khouringh hei guaytuam e ni aniu guay how puni. Hei tei kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei ne bangc tuang lulung swna kamei hei lungc guang puni. Kumlana cross khou aniu khang khangmei tuang puat swna, Jisu Khrista rui aniu khang khangmei tuang puat swna theiclou nimei mang tei John tuang vision khou mi hei Ravguangc rui tiilianlou tuang e tei aniu guay how e. Mark 10 tuang 45 khou zauc e tei mi tei how puni. Hei tangv khou rui na kathumhmei tuang khouringh tei rui na maansei zauc kummei tw sa e. Verse 7 tuang C khou tei aniu taw pa bammei verse 7 khou rana de, Revelation 4 tuang 7 tuang C khou zauc key thei, mi hei mi rui dinhmei thu Jisu Khrista hei maansei lun swna guang puni e. 100% man, 100% God. Jisu Khrista hei maansei de, kamei hei humanity of Christ. Khrista hei maansei lun swna kamei 100% maansei swna kamei lungc guang puni e twmei tuang lianloumei tuang khudam tei, maansei zauc kummei tei khouringh padeih ding khou tei John rui how kan tuang e twmei aniu guay how e. Hei tangv khou rui na padeihmei khou rui na mouc kummei, mouc samei aniu eagle ni sa e. Eagle kummei how kan e. Mi eagle hei tabui tuang cho tei thei tingpuk khou kazanc tat liangmei tuang nruai khat the, mouc khat the. Kumna John rui howmei eagle hei cherubim le seraphim ta tang ta how tuang e tw sa e. Kamei eagle mang how kamei hei nkhamhpui nungc cherubim le seraphim rui na guang bam pang dang khou tei Ravguangc ta thuan lana thuan lana bam nimei tuang mang tei eagle tuang lun khou swna seraphim le cherubim ta Isaiah le Ezekiel rui how kamei tuang lun tei kumna John tei mi hei tiihowlou tuang e tuang e. Kum zaeng khou sei mi tuang khouringh padeih hei tabui tuang cho tw thei mi tuang tei khou saloumei thu tingkauh thangc aniu guay lwmloumei nunc guay le Ravguangc ta tingsaengzaeng tingsaengzaeng Jisu Khrista le kazauh lana katuang baanchara nunc seraphim khatni cherubim aniu lwmloumei nunc guay rui kata tak makna tingsaengzaeng thuan bam nimei tuang lun tei John tuang vision khou tiihowlou tuang e. Kumna verse 8 le 9 khou zauc key tei kumna how puni. Baanchara nunc guay tei tak makna nthanmei nthanmei, nai bam khwanmei, nai bammei, nai bam punimei, ngam paririmei Poubauhmei Ravguangc twna zingbangc kalanv tak makna thuan bam puni e. Mi hei tingkauh thangc khamhpui nungc aniu lwmloumei nunc guay le Poubauhmei Jisu Khrista rui kazauhna Ravguangc ta katuang guang bam pang dang khou tingsaengzaeng tingsaengzaeng aniu thuan bam nimei tuang mang tei John tuang vision khou tiihowloumei tuang the. 24 elders ni khou aniu ganv thei ganv 24 sa kamei kabangc khou sei tuang text zauc key de thei ganv thei 24 le taw khouringh padeih sam tu Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei katuang ngam guay lungc guang nimei tuang guay ta mi hei khouringh padeih hei lianlou tuang the tw tuang e. Kum zaeng Poubauhmei Jisu Khrista ta zanc sa tuang de, kamang chariangpui tei kamei guangc sw lungc guang puni twmei tuang mang the. Guaytuamsi tei rui na Jisu Khrista hei khangmei tuang puat khou swna kamei lungc guang puni. Maansei tuang zauc how kamei tei rui na Jisu Khrista hei Ravguangc na de kamei tei 100% maansei tuang lun sw lungc guang puni twmei tuang khudam e. Mouc mang tei rui na mouc lun, eagle tuang lun tiilianlou kamei tei rui na kamei hei cherubim kata thuan lana, seraphim le cherubim le thuanna bam nimei tuang mang tei John khou lianloumei tuang the. Kum zaeng khou rui asei mi tuang thuanna bammei kiu, nang aniu nimei tuang neihlamei tuang tingkauh khou kiu tingsaengzaeng thuanc tow puni dei. Aniu hei thuanc lana Ravguangc ta tingsaengzaeng Poubauhmei Jisu Khrista le katuang baanchara nunc guay rui na nthanmei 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 twna tingsaengzaeng kanganv makna thuanna bammei tuang panty khou lungc tow khou tw thu asei aniu mi tuang mbaanv kandih khou rui lwmmei tuang panty phay ding khou nthuihmei swna aniu lwm tip lana Ravguangc khou Bam tipmei maansei nunc swmei ram mak ge the. Asei aniu pary ni ra bammei kummei tiki, tingsaengzaeng tingsaengzaeng aniu Ravguangc ta thuanc nimei tuang bam khou, thuanc tow lak nimei tuang Christian sw bam khwan ni thu, aniu zaeng simei sw puni e tuang e. Kumzaeng asei Poubauhmei Jisu Khrista ta sa nga chaplouna tingkauh thangc aniu lwmloumei nunc guay le Kapu Ravguangc ta guang bam bang dang khou dungcna bammei tuang Ravguangc ta tei tingsaengzaeng tingsaengzaeng thuanc na bam nimei kiu, lwmloumei aniu kakhou Jisu Khrista ta thaymei nunc, Jisu Khrista ta laaloumei nunc, kakhou lwmmei tuang panty phay ding khou tut makna bammei nunc guay le mi tuang thuanmei tuang ganv khou tei tingsaengzaeng tingsaengzaeng thuanc na bam puni e twmei meic guayna khou salou nimei tuang the. Kumna aniu ni tingsaengzaeng Ravguangc ta thuanmei nunc swna lung khang asei mi tuang baanv kandih khou rui chamdana bam khou meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bu tiiloumei sw kan ni tho. Amen.